Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulil mujtaba Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man ittaba'al huda. Para pemirsa yang disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara akhlak dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seperti yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Allah mengatakan di dalam surah Al-A'raf, "Khudil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin." Kata Allah, hai Muhammad, khudil afwa, jadilah engkau pemaaf, wa'mur bil urfi, dan perintahkan kepada yang ma'ruf, wa'arid anil jahilin, dan berpalinglah engkau dari orang-orang yang berbuat jahil. Al-Alamah As-Sa'di di dalam Taisirul Karimir Rahman menjelaskan tentang hal ini. Beliau menyatakan inilah khuluqiyatud da'iyah, inilah akhlak dakwah yang sangat asasi bagi setiap dai. Allah memerintahkan nabinya untuk khudil afwa, bukan sekedar menjadi pemaaf, tetapi makna khudil afwa adalah terimalah kaummu apa adanya, maafkanlah kesalahan-kesalahan mereka, maklumilah kekurangan-kekurangannya, jangan bebani mereka dengan apa yang tidak mereka sanggup, dan jangan bicara kepada mereka dengan apa yang tidak mereka mengerti. Indah sekali. Dasar dari semua perbaikan masyarakat adalah khudil afwa. Terimalah kaummu apa adanya. Orang yang mengeluhkan setiap saat tentang kaumnya tidak akan menjadi yang mengubah masyarakat tersebut. Orang yang mengubah masyarakat pertama-tama menerima mereka apa adanya. Bukan sekedar menerima apa adanya, tetapi kemudian melakukan pemetaan. Melakukan sebuah proses untuk memahami mada'unya, memetakannya, manakah yang kemudian akan menjadi orang-orang yang mendukung dakwah, dan manakah yang akan sekedar menjadi para penikmat dakwah. Rasulullah SAW menerima kaum apa adanya, melihat keadaan mereka yang masih jahiliyah, dan kemudian beliau juga memetakan orang-orang yang bisa diajak, orang-orang yang bisa diseru untuk menjadi pertama-tama para as-sabiqun al-awwalun, para pendukung dakwah yang mula. Terima kaummu apa adanya. Ini menjadikan kita juga mengerti betapa sabarnya Rasulullah SAW. Selama 13 tahun beliau berdakwah di sisi Ka'bah, membacakan ayat Allah, menyeru manusia pada tauhid, meninggalkan kemusyrikan, tetapi di sisi Ka'bah itu 360 berhala tetap ada di sekelilingnya. Tidak pernah beliau sakiti, tidak pernah beliau rusak, tidak pernah beliau ganggu gugat keberadaan berhala-berhala itu. Beliau hanya menyeru manusia kepada tauhid dan kemudian mengajak mereka meninggalkan kemusyrikan. Pada berhala-berhala tidak dapat mendengar, tidak dapat melihat, tidak dapat kemudian menjawab permohonan-permohonan doa orang-orang Quraisy itu. Tetapi beliau tidak menghancurkannya, tetapi beliau tidak merusaknya, tetapi beliau bahkan diberi sebuah arahan oleh Allah yang luar biasa. Jangan kamu mencela-cela, memaki-maki sesembahan-sesembahan mereka yang akan membuat mereka memaki-maki Allah dengan melampaui batas tanpa ilmu. Khudil afwa, terima mereka apa adanya, maklumi kekurangan-kekurangannya. Beliau memaklumi kekurangan-kekurangan kaumnya, berbagai hal yang ada pada mereka, dan beliau memaafkan kesalahan-kesalahan mereka. Tidak gampang, apalagi kalau diri beliau yang disakiti, beliau diam. Kalau diri beliau yang kemudian dilecehkan, beliau diam. Kalau diri beliau yang kemudian disakiti, beliau tidak membalas kecuali dengan kebaikan. Beliau sangat kokoh di dalam memaklumi dan memaafkan kesalahan-kesalahan kaumnya. Tidak membebani mereka dengan apa yang tidak mereka sanggupi. Beliau tuntun mereka sedikit demi sedikit, berproses tadarruj menuju kepada sebuah kebajikan yang lebih tinggi, lebih tinggi, lebih tinggi, makin tinggi. Beliau Sallallahu Alaihi Wasallam membawa mereka untuk menuju kebaikan-kebaikan besar dengan bicara kepada mereka melalui hal yang paling mereka mengerti, paling mereka fahami, dengan kebajikan-kebajikan yang sudah mereka kenal. Dan Allah memerintahkan yang kedua kepada beliau, wa'mur bil urfi. Maknanya adalah jadilah engkau imam dalam perkara-perkara yang ma'ruf, yakni kebaikan yang sudah dikenal oleh masyarakat itu. Maka beliau falaqtahamal aqabah, melaksanakan perintahnya dalam surah Al-Balad untuk menempuh jalan yang mendaki lagi sulit, membebaskan budak, menolong yang fakir, miskin, dan lemah, memberi makan kepada yang kelaparan, yang yatim, yang kekurangan. Semuanya beliau menjadi imam dalam kejujuran, menjadi imam dalam kedermawanan, menjadi imam di dalam hormat kepada yang tua,
menghargai silatil arham, luar biasa. Agar beliau, kata Allah, wa'mur bil urfi, agar beliau mampu membawa manusia, menghimpun mereka ke dalam sebuah kebaikan yang khair. Bukan sekedar ma'ruf, tetapi khair. Yang khair itu adalah mengesahkan Allah, tidak menyekutukannya dengan siapapun, menegakkan salat, memahami Al-Quranul Karim. Beliau menjadi imam dalam perkara yang ma'ruf, kebaikan yang dikenal manusia, agar beliau bisa membawa orang kepada yang khair, kebaikan dalam rangka mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan terakhir, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada beliau, wa'arid al-jahilin, berpalinglah engkau dari orang-orang yang berbuat jahil. Katakan kepada mereka, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, salam sejahtera kepada mereka. Ketika kemudian beliau melalui hal-hal yang rendah, remeh, nista dilakukan oleh orang-orang, maka beliau marru bil lagwi marru kirama, berjalan dengan keanggunan yang paling utama, dengan kemuliaan diri beliau yang tetap terjaga. Beliau menjadi orang yang mencontohkan bagaimana beliau tidak membalas keburukan dengan yang serupa keburukan, tetapi membalasnya dengan kebaikan yang lebih tinggi, sehingga orang yang semula penentang paling keras berubah menjadi pendukung yang sangat setia. Atau setidaknya dengan pemahaman beliau seperti yang dilakukan Utbah bin Rabi'ah, yang merasa segala tuntutannya didengarkan, disimak Rasulullah sepenuh hati. Lalu Rasulullah meminta dia untuk mendengarkannya semula. Sebagaimana beliau telah mendengarkan, maka Utbah bin Rabi'ah pada saat itu berubah menjadi dari seorang penentang yang keras, berubah menjadi orang yang mengatakan kepada Quraisy, jangan kalian ganggu Muhammad. Kalau dia menang, maka kemenangannya menjadi milik kalian. Kalau dia binasa, biarlah dia binasa oleh bangsa Arab yang lain, sebab dia adalah bagian dari kalian. Inilah Rasulullah SAW dan akhlak dakwahnya. Menerima apa adanya, memaklumi kekurangan, memaafkan kesalahan, tidak membebani dengan yang melampaui kemampuan, tidak bicara dengan sesuatu yang tidak difahami. Beliau orang yang mengimami segala kebaikan yang ma'ruf, supaya bisa mengajak kepada yang khair dari sisi Allah. Dan beliau SAW adalah orang yang paling pandai membalas segala perilaku buruk dengan kebaikan-kebaikan. Sebab ini adalah dakwah. Dakwah yang menghimpun manusia bersama-sama menuju sebuah ridha Allah dan surganya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm a Muslim, that's what makes me happy, and that's the truth. Because I'm happy, because I have the noble Quran, and that's where I get my